Hello amigos, bienvenidos a un nuevo vlogcito. El día de hoy me van a estar acompañando a Mazamitla. Ahorita pues ya llegamos a echar gasolina, estamos como a 1 o 2 horas, de súper cerquitas. Y pues les voy a estar grabando pues la cabaña, lo que vayamos a hacer y así. Pero no, olemos una carnita asada, que un perfume, que una flor. Y esas cosas nos hacen ser felices, los aromas. Hello, ya llegamos. Nada más que no sabemos dónde está la cabaña, entonces nos estamos perdiendo de aquí. Qué bonito. Espérate. ¿Ya? Hello. Hola, al día de hoy les voy a mostrar. Ya llegamos y les voy a mostrar la cabaña. Vamos a tocar. Hello, les voy a grabar, les voy a mostrar la cabaña. Miren. Vamos primero a comenzar con la cocina. Vamos a ver la cocina. Vean, qué bonita. Aquí me voy a poner a cocinar yo. Vean, está muy padre porque miren, tiene su puesta para hacer café. Tiene licuadora. Tiene su microondas. Ay, qué padre. También, también tiene esto, miren. Y pues vamos a mostrarles el baño. A ver. Padre, vean, aquí está un espejo para tomarse fotos, bien padres. Aquí está la regadera, bañarse. Y pues aquí uno se va a sentar bien a gusto, así, posar. Y esto es lo más bonito. Vean, ay, qué a gusto. Y pues, otra cosa muy importante. Vean, tiene su mesita, mira, para una noche romántica con un vinito. Ay, qué padre. Y no podía faltar la chimenea. Claro que sí. Ay, qué padre. ¿Qué más les puedo mostrar? La tele. Qué bonito, vean. Qué bonito. Y por último, y menos importante, vean esta, ay Dios, esta vista tan hermosa. Vean qué hermosa. ¿A poco no se les antoja? Vean qué vista tan hermosa. Ay no, qué demasiado. Vean, ahí tiene su respectivo asador, su sillita para dos. Pues vean, así se ve este paisaje. Les voy a dejar unas tomas igual. Vamos a caminar más para acá arriba, a ver qué nos encontramos. Qué bonito. Me compras un para mí. Pase. Buenas tardes. Buenas tardes. No, creo.
Tocó ver eso. ¿Por qué? Porque no hay yo que ver y necesito distraerme para aprender la fogata. Necesito motivación para aprender la fogata. Hello, ya volvimos, ya fuimos a la plaza, ya nos fuimos un ratito a turistear ahí. Entonces ahora yo necesito una ayuda de alguien que me ayude a aprender la chimenea. Yo resuelvo, ya vengo. Bueno, necesito aprender eso. ¿Cómo le voy a hacer? Yo no tengo ni la menor idea. Pues miren, el encendedor no quedó en el carro. Aquí traigo cerillos, ocote y esto, la leña. Se apagó. Tengo que callarle la boca a ese hombre. Porque me dijo, no me dijo que no sabía, pero me dijo, ¿a poco sabes? Y yo, ¿a poco no? ¿Dónde vamos a hacer la casita? Primeramente, a ver. Es que está como húmeda. Gracias. Yo tengo que poder. Yo soy una mujer guerrera. ¿Qué tal? ¿Ya viste que sí sé? Pero creo que era muy poquita. Creo que es muy poquita leña. Sí, porque yo ocupo ponerle otro. A ver. Vean, así nos amaneció el día de hermoso. Ay, no. Me muero. Qué hermoso, vean esto. Vean, así quedamos. Ahorita vamos a ir a desayunar. Me puse este body rosa, este pantalón beige, me puse unas chanclitas blancas. Lo complementé con estos lentes y una bolsita súper hermosa. Y pues ahorita les vamos a grabar a ver dónde vamos. La verdad siempre se me olvida grabarles. Pero ya terminamos de comer, yo me pedí un caldito de pollo y un juguito verde. Y ahorita ya creo que ya nos vamos a ir. Vean, vinimos a este lugar, que la verdad está muy bonito y la comida está buena.